Laitui khawng, Kawlzang sung khawng zong Pasian nasem in ah hong pai zelzel khat in ah, nidangte lamkal ah i muh leh zong maw taw, i muhna munmun ah i siapa hi ei ci-a i theih nading a, kua ka hoih zaw hiam ci-a hong kilak hi ve uh. Lungdam ei. Topa min in ah mawh kha ngei maw taw. Khatvei khut bengna pia lai ni. Zingpha. Na dam kim tek uh hia? A masa in ah ci pah ni in ah, i biak Pasian in ah cikmah kimu ngei lo teng kimusak ahih manin Topa tung lungdam ka ko a. Tua ciangin ah siapa hi ta leh, sianu hi ta leh, pawlpi upate hi ta leh, hih bang khuan hong ngahsak na hih manun ah Topa tung le note tungah lungdam kong ko hi. Tuzing pen ka lawmpa khat un PAG ah mung in thu gen ding a, kei tawh Lun hiah kong pai uh a, sanggampa Lun in nitak ciang Full Gospel ah thu gen in ah, ken tusun hiah hong zang in, tua bangin ah zing ciang zingsang in ah Kawlpi Kalaymyo zuan in paisuk ding hi ung. Kawlgam ah thugen dingin nih vei kong paina ahi a, a masa pen Galilee AG ten camp, khangno camp ah speaker dingin hong sam in ah, tua hong paisuk in, tua zawh ciang Laitui a paito in thu va gen in ah, Laitui EBC te tawh zong va kithuah in, tu tungah pen a nih veina hi in ah, ka u Tedim a om ahih manin ah ka u kiangah hong pai, hong bang in ah, hih lai-ah hamphatna ngah ka hih manun ah, note tung khempeuh ah lungdam kong ko hi. In ah, lungdam bawl, Galilee AG ah thu gen in ah, tua zawh ciang 26 ni Lamka zuan to kik ding. Lamka zong program thugenna in hong ngak ahih manin ah, Kawlpi ah 25 tan bek om ding, 26 ni a ciah kik ding hi ung. Lun in ah M.Div kum nihna sin laitak hi in ah, ken ka master mai kum May kha zo ding, tu laitak ka thesis dissertation ka buaipih laitak hi in ah, meihsetna nei phot ning maw. Tu laitak Galilee khangnote kiangah, no pen na pau uh ciang Kawlpau tam kihel lua in, ko pawl a man zaw ta ding hi ve aw, ka Zokam uh, ka ci a. Ka cih leh khangno khat in, sia, Zokam i pau ciang Kawlpau longguah zang lo ding maw? Ciang longguah zang lo ding hi se maw? A longguah zong Kawlpau i khin tai teh, ken zong Kawlpau themthem kong zat leng telsiam un la. Ci ni in, den ciang bel Mangpau, Mikangpau hong tam kha thei ding hi. Khangno zong tam uh cin, ka lungdam a ken a nuai i dim zo tam ka cih leh pawlpi gol lua ahih manin ah, a tung zong kidim lai ahih manin ah, Topan a mite hong kaikhawm lai, khangno zong Pasian phawk nipi ni biakinn zuan tangtang tampi na om lai na hih manun ah Topa min ka phat hi. Den a ka gen pen, tu laitak Oxford University a, leitunga university hoih penpente laka khat, Ivy League University hi Oxford. Tua takah a thuciam thak uh New Testament siapa N.T. Wright in Pasian kumpi gam bang hi a cih, aman a tuam vilvel khat a gen om in, ken tua pen kisin henla, kisut henla, tua in i gamtatna bangtan hong sukha ding a, tua pen Lamka bangci zat theih ding hiam cih ka gelh laitak hi in ah, May kha ciang zo ding in ah, May kha ka zawh ciang kum 2 sung ka pawlpi un ah itinerant speaker ci in ah, ei pau in a zin kawikawi thugen maw? Pasian a ding le pawlpi a dingin a zin kawikawi thugen in pawlpi in kum 2 sem dingin a lai hong paisak uh a, lai hong pai khin ta in ah, mai kum May kha panin a kum 2 sung pawlpi sungah sem in ah Lamka, tua zawh ciang kei university ah lut dingin ah, sim ding bangteng a sim kik ding ka hi a. Ken kei laibu deih mi ka hi a. Lawm zong a khawl lo a, kei bek a khan sungah laibu om nak le a om om thei. In ah, kei mi phak sawmna pen hauhna, ahih kei leh melhoihna, ahih kei leh banga lawhcinna cih lampang hi zaw lo in ah, kei mi phak sawmna pen mi sang laibu tam sim zaw ding maw? Amen. Mi sang, min, mi sang Pasian it zaw ding. Rom a lian 12 a neu 2na ah sawltak Paul in bang gen hiam cih leh, leitung pai bangin pai kei un la ci hi ve maw? Leitung pai zia in pai kei un a cih pen, leitungte ut le hauhna minthanna in kidem ta ve, kei bel Pasian it ngaungauna. Pasian in, Jesu in a itte it ngaungauna, min zukhamte, angkawmte, number 4 hihte simmawh ve, min a nu a pa uh amau angkawmsan, Amau zua dawn sansan nu le pate mudah kha un te hang ken it ngaungau ding. Tua khawng ei ve kei mi phak sawmna pen. Laibu khawng min sim mel keng zong en sim tangtang ding maw. Lawhcinna cih pen delh kul lo. Paunak ah naupang khat a neu lai-in lam man lak lecin a let dong lam pial lo ding hi cih pen ei miten naupang khat a neu lai-in nipi sang kahsak lecin a let dong lam pial lo ding kici man lo ei ve. A Hebrew kammal in limtakin sim leucin naupang khat a neu lai-in bang hanga leitungah Pasian in piangsak hiam cih telsak leucin tua thei le a let dong lam pial lo ding hi ci ei ve. Tua ahih mana lawhcinna success delh kul lo. Pasian in kei bang dingah ka purpose of life bang dingah hong piangsak cih thei leucin tua pen lunglut takin hih leucin lawhcinna in nang hong delh ding ei ve. I telsiam hia? Ei pawl bel lawhcing sawm ding, hauh sawm ding ci. Tua sang Pasian in kei bang dingah hong piangsak cih telin tua pen lunglut, tua mah enjoy nuamsa in hih le lawhcingna pen ei hong delh daldal ding a na hi ve. En i delh kul lo maw? Tua dingin a ka khangnopihte Topan thupha hong pia ta hen. Khangnote themkhat hong topak ning in ah ka thugen taktak kong lut ma in ah ci zenzen nin. Ken leitungah mi ka eng mahmah nam nih om e. A khatnate pen i nu i pate banga mawl, ko mawl ci ve ung, mawl mah i ci hia? Mawl mahmah, bangmah thei mel lo. Lai Siangtho in a gen bangbang pen pumup hi mai. Man mah hiam, man lo hiam zong kan nawn lo. Tuate pen eng mahmah, Pasian la it, Jesu la it maw. A veng le paam la it. Ai hang lamlam napi in veng le paamte gen siasiate bel eng lo e. Ko ka siapau, siapau pu in ah, ko pawlpi kikhat hin, nungin zong phai-ah ka kithuah uh a. Siapau pu in, ei Zomite lakah kha khanlawhna hong tung taktak le nupite hong lam ziahziah. Tua mah bangin ah, hong lam ziahziah ciangun khaini bung bang hong tuk khia keukeu ci ve. Tua mah bangin ah mi gensiat hatna zong bung khat a koih theih henla hong tuk khia thei leh ci e maw man. Ngei. Lamlam in mi gensiate pawl hi lo, lamlam in mi it ngaungau, mi simmawhte it maw. Tuate khawng enghuai ka sa, a nihna ka eng mahmah. Kei hi thei leng ka ut pen, ka khangnopihte kong to nop pen. Tulaitakin Oxford University a Doctor John Lennox te bang khawng. Hih pen YouTube ah zong ka gen khin a. Amah pen PhD thum nei ei ve. Ai hang Pasian it cih taka it scientist ei ve, leitung pilna PhD thum nei ei ve. Pasian it cih taka it in Pasian um lo, atheist minthang Richard Dawkins te khawng, Christopher Hitchens te khawng tawh aman debate kinialna nei e maw. Zo mahmah hi lai. Tua ahih kei leh Alister McGrath, Oxford ma professor, amah pen leitung lamah scientist, chemistry a PhD, theology a zong, Pasian thu a zong PhD nei hi ve man. Nih, ahi hang Pasian it mahmah, kiniamkhiat mahmah kheukheu. Tuate a enhuai dan. Ei mi sungah Sia Hau Za Cin Suante. Aman PhD chemistry a zawh a, India a scientist ahi a, Mizo gam sunga dingin, Mizoram a suak mi dingin PhD zo masa pen hi. Scientist kum tampi a sep khit ciang tun USA ah Pasian thu sin dingin kuan e maw. Portland, Oregon ah Bethel AG Tedimte tua bang nih le thum bek nei le a uthuai dan. Kong nak angtangpih ding dan uh Lamka lam ah maw. Tua bang ahi zo dingin Topan khangnote thupha hong pia ta hen. Tua zawh ciangin a pawlpi mite na thusiam uh a nong itna uh lian in ah, Pa Thang Singte bangin ah mehman ding ka om sung uh mehman ding khawng hong pia in ah, zanin taih i sa, kiallap zong hong taih in ah, amau zong, amau tawh zong lungdam ka ko a, Topan thupha hong piaksak semsem hen la. Pa Sing tapa Thawnpi pen ko kimu nai lo ahi hang, ken Facebook khawng min dotna a neih ciang hong dong zel uh a, philosophy hi ta leh, kei lunglut pen philosophy ei ciang, theology hi ta leh hong dong zel un ken tuate dawnna pia zel. Zanin zong Lamka College ah khatvei lam in ah Thugenna hong pia uh ahih manin tua takah ka thugenna naupangte khat in ah, zanin zong dotna tampi Messenger pan hong dong a, nitak nai 12 kim tan khong ka kidawngdawng uh a. Tua bangin ah thawnpi in zong hong dawng kha thei zel ahih manin ah, thawnpi tawh zong Facebook pan kithei in ah, tua ci in ah amau tawh tun kinai mahmah ta ci ni maw. In ah tua khangnopihte in zong tua bang khong i om leh dotna khong na neih uh ciang, siate zot ding na zum pian uh leh, Messenger pan khong hong dong le uh cin, ahi hang na sim ngap uh tam thei lo. Khatvei thawnpi in hong dot masak pen dal nih ka khaksuk hi ven. A na sim hi in cin a kik a zong hong dong kik ahih ciang maw. Tua ci in ci ni. In ah ka thugen ding pen lian kong lut ma in khat hong gen lai ning in ah. Ka huaiham lua hia? Hong kipai mengmeng lo ahih teh maw. Ci ni in ah, F. W. Boreham kici pa laigelh siam mahmah. Aman The Candle and the Bird kici, khuai meivak pheawng dai leh la a sa vasa maw, cih laigelh ahi ve, essay gelh. Tua takah aman bang gen hiam cih leh, Pasian nasepna kici pen khan inn dei khat sungah, a mial mahmah sungah pheawng dai, khuai meivak kide, kimut mit a, a mit vengveng bang lo hi ci ve aman. Pasian nasepna kici pen zingsang sima na inn mai-a singkunga la hong sa vasa tawh kibang hi. Nang deih lo a sia na hawlkhiat leh amah lengkhia dinga, ahi hang midang inn mai-a va to dinga a la mah va sa veve ding hi ci ve. Aman a gen nop pen, nang na kideih khop a, na kiphasak a, Pasian in hong phutphut, hong vilvil laitaka, Pasian na deih kei a, na nawl khinkhin leh aman a la hong sa den lo dinga, midang kiang va sa veve ding hi ci ve. Bethel AG te zong hih tan Pasian in hong tunpih lungdam huai, a na kiphatsak uh a Pasian na nialkhak uh leh aman mundangah a la va sa veve ding ahi ve. Maw? USA te thupi hong kisa pian ta. Pasian in a lam ngiat, Pasian kammal tawh kibulphuh ngiat gam pen thupi hong kisa pian ta in. Victor, sorry, Madalyn O'Hair te pawl makaihna sanda hong pia uh e, lampi hong zui uh. Sanginn te ah thungetna om nawn lo ding ci lampi hong zui uh. Kumpite in zong thungetna om nawn lo ding ci thu hong khia, thu hong khiat uh leh tu kum sung bekbek a USA ah 10 vei val sanginn sungah kikaplupna om ahi ve. Ahi hang a lamdang mahmah pen tu laitaka leitungah pawlpi khanhatna penpen a nihna, latest statistic, statistic nunung penpen ah Iran ahi ve, Muslimte gam. Muslimte tu laitak nisima a tul a, a tul sawma Khristian suak ziahziah. Ka mangin Jesu mu ing ei a ci tawh, ka mangin tua taka va pai lecin a ci tawh maw. Pasian in USA ten kei hong deih nawn lo na hi uh leh Muslimte kiang ka la va sa ning a ci ve. Zomi i hih mana thupha ngah ding kihi lo a, Pasian zahtakte i hih leh bek thupha ngah ding kihi hi maw. Kideih khop leh kan le uh cin, Rom khawng, Babylon khawng hun khat lai-ah a sia thei ding bangah kingaihsun lo ei ve. Ang bei lele maw. Kum 600 700 khawng gol mahmah napi un bei ziau. Phawkkhak a om nawn lo. Ei zong a mangthang thei lo lel hi hang ei. Ei hang ei bel tawm mahmah in ei zong kithutuak lo lai dep maw. Zumhuaipi hi ngaihsun siam le. Ko sak lama gen dan le a ngaihsun thei le a na mah hi cihte pawl ei ve, ei pawl a pen. Inah tua cianginah a dang khat, Pasian hehpihna tawh mun tuamtuam ah Nepal gam khawng hitaleh, koi gam khawng hitaleh, Mikangte tawh zong, Koreate khawng tawh zong kithuah kha ing inah Pasian thuvai ah. Kalate khawng tawh zong, tentan khawng zong kahkhawm, training khawng zong a khakha in lakhawm. Ka muhkhiat pen min Pasian a neih taktak dan uh maw. Ei mite pen in Pasian thu kithei, ahi hang Pasian kinei lo ei ve. A lamdang mahmah pen Peter le Johan pen Jerusalem talap ah hong pai uh a, khutdawh ngen pan, khutdawh a na nget a, Peter kia kammal thupi ka sak pen, kham le ngunte nei keng, ahi hanginah ka neih Jesu minin dam in ci mawk ei ve. Ka theih khak ci lo ei ve. Jesu a thei kha le a nei taktak, Jesu in a tenkhum, Kha Siangtho in a tenkhum nuntakna pen thukhenna ni ciang tuu le keel bang takpi ding ei ve. Hin kei ko hin, Hindu gamah om hi ung. Hindu ten zong Jesu thei kha ei. Muslim ten zong thei kha. en zong kithei kha hi. Ahi hang nuntakna a nei le a nei lo pen thukhen ni ciang hong tuam mahmah ding hi maw. Ei, hong huaiham lua kha ing ei, thu hong ngen ning in i thugen pi a lut ni. Vanglian Pa Pasian aw, Topa tu zingin hih lai-ah hun pha nong piak lungdam ing. Nangman tu zingin na kammalte tawh kote hong hopih a, kisam na sak bang hong genkhiasak dingin kong ki-ap khia kik hi. Mipite lungtang langni a hiam namsau bangin hong dawt inla, nuntakna hong khel in, Topa Jesu minin kong ngen in kong thum hi. Amen. Late nambat 1-na, dawng 2-na tan hong sim ning in, Mikang pau pan ken hong let tawm ning in ah. Mi nuamsa i cihte pen migilote lampi ah a pai lo mi, mimawhte dinna munah a ding lo mi, mi a thusim lote lakah a tu lo mi ahi hi. Amah nopsakna pen Topa thukham sung bek mah hi a, Topa Lai Siangtho sung bek mah hi a, sun le zanin tua thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Topa in i Lai Siangtho sim mimal khat ciat in thupha hong piaksak ta hen. Tua zawh ciangin ah Galati a lian 5-na ah, a neu 19-na ah, taksa deihna bangin gamtatna pen angkawmna, zukhamna, muhdahna, siangtho lohna, tua le a tampi gen, hazatna tampi gen suk in ah, tua bang mite pen vangam lut kha het lo ding hi. Kong gensa mah bangin ah tua bang mite vangam lut kha lo ding hi. Topa in i Lai Siangtho sim thupha hong piaksak ta hen. Tuni a kong gen ding pen a bul pan limtak nong ngaihsak kei uh leh a tawpna man lo ding na hi uh aw. Tua ahih manin ah, ken Tedim pen no mi uh khat hi sam na hih ciangun ah hong pilbawl mahmah ding kei hi. In, na ngaihsut velvel ding uh thu hong gen dingin, pil thugen cih tak hong gen ding ka hih manin na kithawi khol uh kul ei. Hong nuisak pat pak leng, ko Lamka lamah mawhna thu a sut uh leh mi khat mawh kisa lua. Ciamnuih ei maw tua pen. Mawh kisa lua in, nidang a bel Pasian thugen zia pen siapa na thei lai tam, missionary box hun lai khawng, Adam singgah nek pen kei nek hi o khawng kici zel, ci o khawng kici zel uh ei ve maw. Mi mawh hing, Adam singgah nek pen kei nek hi khawng ci zel uh ei maw, nidang in ah Pasian thugen zia. Tua pen mi khat kiangah mawhna thu sutpihpih un, Adam singgah nek pen, Adam in singgah a nek pen kei nek hi ci o a cih leh, khat pen mawh kisa lua e, hi peuhmah kei, kei a gul hing ci sese le. I man hia? Minute 15 khit ciang zong i mat pat le nuih theih hi. Kei mi mawh hing, Adam singgah pen kei nek hi ci o a cih leh, hi lo, kei mawh lua, kei Eden huanah a gul pen hing ci zen maw. Tua bang i om le zong kitelsiam hang ei. Kei khangnote in thu hong dong thei zel in ah, Lamka khawng, hih lam pan zong tua lian pen bel thawnpi in hong dong kha kei in ah, hong dot zel pen uh, Lai Siangtho a den a Galati a lian 5-na kong simna pen ah, angkawmte, zi le pasal nei nai lo a mi lumkhawmte, zukhamte khawng pen vantung tung lo ding ci. Lai Siangtho simte khawng, Lai Siangtho ngaihsunsun, Pasian thu ngaihsunsunte khawng mi nuamsa ci. Ahi hangah nuntakna i et leh lah mi nuamsa, mi noptat i cihte pen a ut bangbanga omte hi a, piangthak i hih hang i lawmte khawng khat veivei ki-eng zel a ci uh ei ve khangnote in. Amau nipi ni khawng kikhawm lo, lawmte tawh cycle tawh tai, bike tawh tai in beer khawng va dawn uh maw. No a dingin thangmual hia bang a thei khang, ko a dingin mel dam om in ah, dam lam khawng a pai uh, a ut bangbang a om uh, khat veivei man khawng kila un, Facebook, Instagram khawng hong post uh ciang enhuai lua bang. Ahi hang ei Pasian in i ngaih mahmah nu tawh i kiten ma i lupkhop ding khawng, i kinap ding khawng hong phal lo se. I zukham ding khawng hong phal lo se. Pasian in nuam i sak ding hong phal lo hiam ci uh hi ve khangnote in. I za hia? Pasian in nuam i sak ding hong phal lo hiam? Tua pen dawng ding i hih manin ah a bul pan a tawp dong hoih tak na ngaih uh kul ei. A tawpna hong kician pan ding hi maw? Galpi nih lai-a Adolf Hitler in ah Germany te kumpipa in mi teng 60 val Judah mite a thah lawmlawm pen Viktor Frankl kici Jewish te historian, history pen bang ei ta? Tamai. Oh, okay. Tangthu ci leng tel lel maw. Good. Hoih ei. Judahte tangthu sutpa Viktor Frankl in bang gen hiam cih leh, Hitler in mi zah lawmlawm a thahna pen, amah a huzap pen, Hitler German-te kumpipa huzap pen, German philosopher, German-te seihpi a siam Friedrich Nietzsche in a thuzawh man hi ci ve. Friedrich Nietzsche kicipa pen Pasian si hi cih lai hong gelhkhia masa penpa hi a, tua zawh ciang Superman kici lai hong gelhkhia masa penpa. Aman a genna ah leitungah biakna kici limlim om kei leh mihingten sia le pha kithei lo ding a, sia le pha kithei kei leh kihat mahmah ding, kingaisia a, tua hoih kei ve aw cihte om lo ding a, kihat mahmah tek ding ahih manin ah tua bang mi om le hoih ding cih a gelh pen Hitler in simkha. German-te kumpipan tua a simkhak ciang amah tua pa ut ei ve. Superman pen ut. Tua laibu tangial pen aman Russia a va pai-in Russia-te kumpipa mi tampi thatpa Joseph Stalin a khut mahmah tawh va pia ei ve Hitler in. Modern Times Phil Johnson gelh na sim uh leh, tua pen Viktor Frankl in bang gen hiam cih leh amah laibu pen ah, Hitler in mi hizah lawmlawm Judahte a thahna pen Pasian thukham nuai-ah a om nop loh man hi ci. Judah mi khempeuh, Judahte hanga thukham 10 kingah kha, tua thukham 10 pen Khristiante kiang hong tung, Khristiante hanga German mite in thukham 10 thei kha a, tua thukham 10 hangin sia le pha kithei ahih manin ah Judahte kithat henla, tua zawh Khristian, tua zawh Buddhistte a vekun kithat bei leh biakna kici himhim om kei leh kihat ding hi ci-a mi thah hong kipan a na hi dan ei ve Hitler pen. Tuapa tuni donga Poland a pai le uh cin a mi thahte man a kikoihna, aman tua Poland a Auschwitz ah ni khat a mi 12,000 ta that ei ve aman. Numeite bang pen guaktanga dingsak, a sam uh metkhia, kiatkhia in ah a samte uh mun khat a koih in German a zi a zuak ding a paipih zel uh. Tua zawh ciang bawm khat sungah thun huih hoih lo tawh that, ni khat a 12,000 ta that lianlian Auschwitz bek ah. Poland ah ei pawl kideih khop mahmah. Zomite ni khatin 12,000 hong kithat le ni bangzah i daih tam. Tua cipi zong ei kithutuak lo kei e maw. Hei ha, a dahhuaipi hi. Nainganzi gen dah ni maw. Tua a mi thahna mun a tuni dongah et theih ding kammal kigelh pen Hitler ah, "I want to raise a generation devoid of conscience, imperious, relentless and cruel." Khangthak, a gilo mahmah khang, phamawhsakna a nei ngiat lo khang ka lam nuam hi ci ve man. Hitler in German-te kumpipan tuni dongah a kammal sim theih ding a om e maw. Pasian thunuai a om nop loh man bekbek a mi teng 60 that hi lawmlawm ei ve. Hih pa tawh a kilamdang mahmah kumpi tektek, kumpi David pen in Late 119, Topa aw, na thukham pen kei a dingin khum ngaungau hi ci. Khuaizu sangin khum zaw hi. Na biakbuk a om pen mundang a kum 1000 omsak nuam zaw hi ci. Kilamdang ei maw. Kumpi tektek. Kong gen nop pen, piangthak lo, Pasian nei takpi lo, Kha Siangtho nei takpi lopi, Pasian deihna banga nong gamtat sawm uh leh van gikpi hong suak ding ei ve. Tukpih ding nei ve ua. Ahi hang Pasian nei taktak, amah tawh a kikhawl mite a dinga Pasian deihna banga gamtat kana nuam om lo ei ve. Kei khat veivei nitak in mi inn khawng a lengla ka ciah ciang vantung khawng en thei zel e. Topa, hih teng khempeuh nang bawl hi a. Science khawng zong kisin kha i cianga, tua aksi pen kei tua tan pai ding hi leng kum a tul bang khual ka zin kul hi a. Ahi hang nang hih dan a hong musak ziau cina, tua khempeuh a bawlpan kei hong it maw? Nang kei a dinga hong kum lawmlawm Bethlehem ah. Nuam sing Topa cih khong khum ngaungau ei ve. No na tuak ngei uh hia? Christmas vai gen pak leng ka thugen tawh kisai kei le zong, Joseph pen Bethlehem ah a pai a, na ngaihsut uh leh limtak na sim uh leh a khualui ah a ciah ei ve. A pate khua, a innkuanpihte khua a ciah ahi a, a ta a neih nang mun awng lo cih mawk pen maw? Nazareth pan a khualui Bethlehem a ciah ahi a, a khualui ah amah a ding ta neih nang mun awng lo cih mawk pen Topa Jesu in mawhna hangin Pasian ang sungah mun awng nawn lote awngsak dingin hong pai hi maw? Tua bang saltang kha i om leh tutung lungdam bawl i suahtak kum hi ta hen. mawhna hangin i inn sungah kita nawn lo i om le zong i kitat kik kum Jesu hangin Topa in hong hisak ta hen. Mawhna hangin pa ta kiho thei nawn lo, nu ta kiho thei nawn lo i om le zong Jesu ei tangin ah nawlkhin a hong om khin ahih manin ei teng i kihuai, Jesu hangin i kihuai hun hong hi ta hen. Inah, dena kong gen pen hong gen kik leng. Dr. Michael Ramsden pen amah Oxford ah, tutung Oxford tung tam na e maw tu zing. Oxford University amah professor hi inah, aman Sheffield University pan sum tawh kisai, business tawh kisai ah, sipuayi tawh kisai ah PhD zo hi, monetary law ah. Sum tawh kisai, upadi dan tawh kisai ah PhD zo. Tua pa pen ni khat Khristian ten nang pil kisa na hih leh na pilna tawh Jesu thu kan inla Khristian suak in ci uh ei ve. Aman dek suai no pilna tawh hong cih sawm maw, Khristian a man loh dan hong lak ning ei cin. Hong sut leh hong muhkhiat pen ka pau na telsiam uh hia? Tel maw? Hoi. Hong sut leh a muhkhiat pen Lai Siangtho zang kiuhkeuh kei le zong tangthu ah a kigelhte sut le Lai Siangtho pa loin zong Jesu pen hun khat lai-in si a thokik hi cih kimu thei hi cih hong mukhia hi ve. Tua hong muhkhiat ciangah historical facts le data le evidence te hong muhkhiat ciang aman lamdang sa lua. Cyprus khua ah om hi inah, aman pen a thutak thuman pen thei ta, ahi hang piangthak ut nai lo. Bang ci hiam cih leh aman kei ka piangthak ut nai lohna pen piangthak leng kei nui nawn lo ding ci mawk ei ve aman. Aman piangthakte pen nui nawn lo ding, om gemgam den kei ding sa e maw. Tua ahih ciangah a piangthak ding zana, mualtungah kah dingin Jesu kiang a nuntakna a piak ding zana, a lawmte kiang va pai-in, kei zing, I won't be happy anymore from tomorrow maw. Kei zing ciangah pata lungdam nawn lo ding ci ve. Bang hang maw cih leh kei Khristian suakta ding ci. Zatep to mualtung tan, bawm nih gai to. Mualtungah zatep mangpha khakin Jesu kiang a nuntakna pia. Aman a tang ama teci a genna ah, kei tua lai-ah ka piangthak ut nai pah lohna a hang pen, tua hun laitak lian pen modeler khat, model girl na ci uh maw hih lamah. Modeler khat ka zol bawlbawl laitak hi ci ve. Luppih nuamin piangthak leng Jesu kiang ka nuntakna pia leng tua nu tawh lumkhawm kha nawn lo ding ka ciah ut nai lo hi ci. Dah huai ei tua mawk zong. Ko kiang lamah Sia Dam Khua Thang kici khat in ah cialpi bawlin a ni tawpna khangno thum Pasian thu hilhhilh piangthak thei lo, telsiam lo maw ci ciang telsiam. Bang hang piangthak thei lo maw ci leh khat in, Sia, maikal lungdam bawl hi ven ci. Lungdam bawl ciang dawn gawp ut lai ahih cianga, maikal lungdam bawl ahih ciang piangthak ut nai lo ci e maw. Michael Ramsden zong tua dan pen ahi hang a numei zolzo lo ahi tam thei khang a nuntakna Jesu kiang pia. Kha Siangtho in na phuphu nial zo nawn lo hi inteh maw. A nuntakna Jesu kiang pia. Tua a piak khit cianga, ni nih khit ciang tua nu pen, model girl nu pen Michael kiangah va hawh. Kong kiu lut, tua nun en, Michael tuni tuam si cia. Tuam ka maw, ka gen ding dan bel tel keng, kei zong Khristian suak ing ci. Tua nu pen amah Muslim te cianga, Khristian suak na cih bang na cihna maw ci hi ve. Hong gen, explain siam keng, hong gen tel siam keng, ahi zongin Jesu in ka nuntakna hong khel cih bel thei ing ci hi ve. Tua pen tua nun en gige in ah, Michael aw, nong luppih nuam hiam ci hi ve. A cih leh Dr. Michael Ramsden in, tua nong dot pen nai 42 mai nong dong hi lecin, hi hong ci ding hi veng. Ahi zongin tun ka nuntakna Jesu kiang pia khin ta ka hih manin i hong ci ning ci hi ve. Ken thupi ka sak pen aman a teci panna tua nu kiang i ka cih kum 10 val ta khatvei zong kisik nai lo hi ci hi ve. Pasian deihna banga nuntak pen a haksat hun a omte hang kisik cih om ngei lo hi. Ko hospital zato inn khawng mi thungensak ding khawng pai thei e, khat veivei hong sap uh ciang. Ei pawl sih ding kuan ciang Pasian a deih pante pawl kihi in ah. Sih ding kuan ciang hong sam zel uh e, va tai zel. Ken ka theihkhiat pen mi piangthak si ding kuan pen ka piangthak baih kisik taktak hi ngei lawmlawm. Leitungah ka hih khak loh tam lua ci khatvei zong za ngei lo. Ahi hang ka piangthak pah loh kisik hi ngei, Pasian a dingah ka hun khempeuh ka piak pah loh kisik hi ngei ci-a si lah kei, gawlgui dawk liangah kisat laulau, si mawh kei, mu kei ve. Pasian deihna banga gamtat khak kisik cih om ngei lo hi maw? Ahi hang Pasian nei taktak lote a dingin ah Pasian deihna banga gamtat pen puakgik bang dinga, Pasian nei taktakte a dingin nuntakna tui a phulna hi ding hi. Malcolm Muggeridge kici, England-te journalist minthang mahmah, kum zalom 20 lai-a dinga a minthang penpen hi. Mother Teresa thei kha tek ni maw le? Teresa, Catholic-te, Roman Catholic-te Mother Teresa pen tua nu ung minthangsak pa hi. Amah BBC-te journalist, journalist cih pen ei pau in bang ai ta maw? Taden a dinga, taden zong Kawl pau hi leuleu. Thu kizakna a ding khawnga BBC-te a dinga manzai kawikawi, thu kaikhawm kawikawi e maw? An tua zawh ciang amah Sydney zong hi e ve hi pa pen. India journalism le law hi la zong hong pai kha. Mother Teresa pen Malcolm Muggeridge in a minthangsak hi. Mother Teresa na hihna teng aman manzai kawikawi in hong suahkhiat ciang Teresa pen hong minthang e. Tua pa pen hi Pasian deih ngiat lo. Ahi hang Russia va pai in ah communist ten mi a bawlsiat dan a va muh ciangah, nainganzi a san dan pen hong kikhek vilvel in Pasian hong bel e ve. Tua zawh ciang aman a laibu Jesus Rediscovered cih laibu hong gelh in, tua takah bang hong gen hiam cih leh, na ngai ua hoih takin ah. Mikang pau pan ken ei pau in hong let ning in, I may, I suppose, regard myself or pass for being a relatively successful man. Kei pen, kei khomkhom in ah mi lawhcing hi ing. A Mangpau sim lo in hong letsuk ziauziau ning maw? Zum khat peuhpeuh ah tu ding ci leng zong pil kai ciangin ah ka tu thei ding hi, tua pen lawhcinna hi. Sum tam lo le minthanna zong nei ka hih manin upate nangawn, pawlpi upate nangawn ka deih bangin kai thei ding hi ing ci ve. Tua pen bucinna hi. Tua pen nopsakna hi, that's pleasure maw. Khat veivei, kei thului, kei article gelhte hangin ah England gam hi ta leh, Europe gam hi ta leh, veilam maw, taklam maw, awn zel hi cih zong ka thei hi. Tua pen bucin ngaungauna hi. Ahi zongin no kiangah kong gen in ah, yet I say to you, and I beg you to believe me. No kiangah kong gen a, kong kun a, khukdinsa in kong ngen a, hong um un. Tua ka gen lawhcinna le nopsakna khempeuh a tul a then millions in a multiply lecin zong, Jesu in khalam a dangtak mi khat kiangah tui tak khat a piak tawh teh dingin bangmah hi lo hi ci hi. I za hia? Tua lawhcinna, pilna, hauhna, nopsakna ka cih khempeuh a tul a thenin gawm lai le uh cin zong khalam dangtak mi khat kiang Jesu in tui tak khat a piak tawh teh dingin bangmah hi lo hi. Nang tua tui tak khat na dawn kha ta hia? Ahih kei leh tapidaw inn sungah piang i hih mana tapidaw hi pongmawk i tam? AG i hih mana lam pongmawk i hi tam? Ahih kei leh tua tui i dawn khak mana i lungdamna kikho thei lo ahih man lam i tam maw? I telsiam hia tua ka gen? En tua tui i dawn kha tam? Zawh nading lamah ci ta ni in ah, Bono kici, note dim pen na vot mahmah pianin ka naptui luangluang in ang telsiam unla. Ka nak tua dana a san den kei hi lo hi ci ni. Ka mai bel a sau mah hi. U2 te singer pa Bono kici. Minthang mahmah amau Irish, Ireland te band. Leitungah rock band musician ten thei kha mai thei maw U2 te. Amau minthang mahmah, a late uh zong. Amau a pen, a music lian sangah zong a lamalte pen, min philosopher zah a ngaihsut uh hi ve hi Bono pen. Amah Africa va zin, Africa va zin le AIDS, AIDS neite, HIV neite le mizawngte muh ciang lainat lua, hehpih lua, amah rock band a pen. Hehpih lua ciangin USA hong kik, zu le sa teng hong ngawl, zatep teng hong ngawl, pawlpi hong kikhawm. Mizawngte a dingah sum hong zong. Sum hong zong le a million, a million, dollar million, million a hong mu, million tampi mu. Tua tawh Africa pai kik, sanginn lam, zato inn lam, na siavuan ding guai, hoih taka hih. Tua teng hong hih khit ciang, a zatep teng kipan kik, bang teng kipan kik in ah, la hong phuak ei. Tua a la pen a bang gen hiam cih leh, I believe in the kingdom come. Kumpi gam hong tung ding hi cih ka um hi. Kihenna kol khempeuh na bottan cih, you broke the bonds, ka thei hi. And you loosen the chains, tua kihennate na phel, na awlsak cih zong ka thei hi. Carried the cross of my shame, kei zumna teng singlamteh tung na pua cih ka thei hi. Tua zong ka um hi. Ahi zongin ah, but I still haven't found what I'm looking for. Ahi zongin ka zonzon pen mu nai keng ci ve. I za hia? Henkolte na sut thei cih thei ing. Singlamteh tungah ka zumna teng na pua cih ka um hi. Ahi zong ka zonzon pen mu nai keng. But I still haven't found what I'm looking for ci ve man. Ahi zongin ka zonzon pen mu nai keng. Dahhuai mahmah ei. Ei zong maw, a puatham ciang bek a Pasian bel kha hi leh i zonzon pen mu nai lo ding hi ve. Upa hihna ciang, khangno makai, praise and worship makai, phatna le biakna makai hihna ciang, talent Pasian in hong piak music tum theihna i neih mana tumna ciang pen piangthakna, Pasian tawh kimuh naisak leh i zonzon kimu nai lo ding hi. Ang Bono tawh kilamdang mahmah pen Saint Augustine, AD 300 le cih lai-in, Augustine pen aman a philosophical le theological treatise Confession kici laibu khat gelhin, aman a genna, amah pen Milan khuapi ah, tua lai-ah Rome kumpite a dinga mi minthang khempeuh a tamzaw omna Milan khuapi ah mi thupite pau ding zia a hilh maw. Suu Kyi zum khawngah a pau ding ciang hih kammal zang lecin hoih ding cih a hilhte a pang ei ve. Augustine pen rhetor. Ahi hang amah pen mi tawh lupkhop zongsang, sex addict. A nu dah lua, a nu Pasian it ngaungau khat ei ciang a nun kum 14 sung thu ngetsak ei. Ei pawl kum 1 khawng thu i nget ciang, i taten number 4 bang hong ngawl kei leh, tunglam la sang ei, nuailam en leng la bing ei, ci pah zezen maw. Min kum 14 khawng thu ngen ei ve. Ei mite maw khat veivei ka ngaihsut ciang, i zawn khawng, innkuan sungah a gina lo i om khawng Pasian i belh nai ta maw ci sim kai ve. Note dimte bang, no tu leng mudah unla, hau vek lai zang leucin kuan hong thuak zo ding. Ha? Na vek un a mi hoih vek unla kumpi nasem hi tek leucin kua hia kikhawm lai ding? Pasian koi am na hia? Kei hahkatna tawh hi ciangtan a tung hi ve. Deksuai. Tedimte pen no a kiniamkhiat lua minthang lo e maw? Nidang pek pan. Ko khasak lam pan ka zakna uh ah Tedim pela Kawlgam lut ding dan om leh a ci pawl zong om hi tuak ei ve. Hong kihtak tuak mahmah uh ei, ei kipuah kei hang maw? Kiniamkhiat pen a kiminthang lo e. Asmin Pasian hong neih taktak ciang maw, mi a kiniamkhiat dan. Ha, ka gen nop tam ven maw? Hong gengen lai mai ning maw, hong maisak un maw? 1983, Amsterdam ah, 1983, ka pu Hausuan, H S Hatzaw, ka pu le Doctor J M Pau pu Amsterdam ah Billy Graham Evangelistic Conference ah Billy Graham te saina evangelist khempeuh kimuhkhopna va pai uh e. Tua takah, a khanah amau tunsakna ah ekbu khah khat coat silh in a tungah jacket silh ekbu khah khat om e. Tua pen Sia Pau pu le ka pu Hausuan te va pai un, ei mi lamte a pai tin, "Lawm, nang hi tak a sem na hiam?" va ci uh maw. Hoihtak va hopih uh. Tua pan bang gen hiam cih leh, "Hi lo, kei hiah Amsterdam ah mi at siavuan ka hi. Tuate siapipa zong ka hi hi. Leitung khempeuh ah Pasian nasemte hong paikhawm ding cih ka zak ciang Pasian na ka sep theihna om sunsun cin amaute ekbu khah dingin kei le kei na kipiakhia na kivolunteer ka hi," ci hi ve. Min Pasian a neih ciang maw, amau pilna, amau thupitnate bangmah sa lo hi ve aw. Ei lakah siavuan i om hia? Evangelist teng pai ciang a ekbuk uh hah dingin sawl le a ut uh tam. Mi at i om hia? Tua bangin hong kisawl le bang i ci tam? A na thuak nopna zang lo a at ziau ding maw? Min Pasian a neih ciang kiniamkhiat maw? Augustine pen mi kideih khop mahmah, thupi kisa lenlan khat ahi ve. Numei tawh zong a lum khawmkhawm. Ahi hang a taksa hong dam lo, hong kingaisia pian e. Tua ciang laibu khong hong sim. Aman, hih takah kong gelh kha hia le. Saint Anthony of Egypt, Egypt a Saint Anthony te laigelh khong sim in. A sim ciang lah hoih sa lua, ahi hang amah le amah kizumpih. Bang hang hiam cih leh Saint Anthony te pawl amau pilna nei lo ahih cianga, hih pilna nei lo khat laigelh ka sim cin kizahpih, ahi hang a sim ciang lah hoih sa lua maw. In hihte pawl laigelh hong simsim ciang pilna la nei lo uh, kei sim zah la sim lo, ahi hang kei sep thei loh teng sem uh ci ve man. Kingaihsunsun. Ni khat tua bang kingaihsunsun a a om lai, a huanah singkung nuai-ah a tut lai, naupang hon kimawlten, la in la sim in, la in la sim in cih khat kimawl un la sa kawm uh. Man zong bang hi peuhmah ding ahia cih a kim a kiangah a et leh Lai Siangtho dal bangzah hiam na kipai. Tua pen a lak le Rom laikhak a na hi. Tua a sim le hong piangthak hi ve. Hong piangthak in numei tawh a lupkhop zong nusia vingveng. A sepna zong nusia, Pasian hong zong. Milan khua ni khat hong vak leh nidangah a luppihpih kizuak nun Augustine aw ci-in na na sam, a za lo kinei. Paisuak teitei. Tua nu zong maimai lo. Augustine aw, hong thei nawn lo mana maw, nidangah na tua cih, na tua cih nu ka hi ve le ci khia lel a. Augustine zong kihei phei in, hong thei mah ing, ahi zongin kei nidangah Augustine pen hi nawn lo cin paisuak. Tua hi ve kisikna i cih. Greek a metanoia kici pen maw, poisakna hi lo hi ve. Nasakna hi lo, kisikna i cih pen kiheikhia mawhna nusiatna hi ve. Tua kisikna taktak tantuna Pasian hong belpan Confession amah laibu a chapter 1 lom khatna pen a bang gen hiam cih leh, Lord, our hearts are restless until they find their rest in thee. Topa aw, ka lungtangte uh nang sungah tawldamna a ngah matan tawldam thei lo hi ci hi ve. A puatham bek a kizang kha, sum le pai a mi huh pan ka zonzon mu nai keng ci. Kisikna taktak tawh Pasian belpan ka lungtang nang sung bek a tawldam. Nang Pasian a taktakin na mu ta hia? Jesu tawh a taktakin na kizom ta hia? Jesu tawh hun na zangkhawm hia? Kei khatvei Topan nitak khat hong hopih e, Lai Siangtho pan. Peter aw, nong it takpi hiam? Peter aw, nong phileo hiam? Peter aw, nong phileo, sorry, a masa penah Peter aw, nong agape hiam? Peter aw, nong agape hiam? A thumna, Peter aw, nong phileo hiam? Peter aw, a tul thei lo itna tawh nong it hiam? Peter aw, a tul thei lo itna tawh nong it hiam? Peter aw, lawmta it bangin nong it hiam? Ci ve Topa Jesu in. A Greek kammal a kibang lo ei ve. Peter in Topa kong it a cihna agape zang lo ei ve, lawm bangin kong it na thei hi. Topa Jesu in tua kammal tawh hong hopih e. Ko Lai Siangtho sinten Greek Lai Siangtho khawng ka sim ekek uh hi. Na theih nop uh le no zong sin un ci ni ei maw. Ena lun bang siam mahmah ei ve, Hebrew khawng. Amah laipil hi, a BTh lai-in zong laisiam pen hihna le sang naupang hoih pen hihna la hi maw, lun in. Topa Jesu in khual nong kihta hia? Hong kihta mah ing Topa. Nong zahtak hiam? Hong zahtak mah ing Topa. Nong it hia? Kong it mah hia le Topa. Khual na zin ciang, tentan pia khawng na pai ciang, inn na tun kik a, ka pa si ta ahih ciang ka nu ngai lua kei ve ken. Na nu kiangah lum a, na nu na kawi a, na zinna teng na hilh ding na ngaklah bangin kei tawh kithuah, zingsang tho a Lai Siangtho sim a, na lup ma na Lai Siangtho sim a, na thunget hun na ngaklah hiang ci ve. Pasian in nuam i sak ding hong phal lo maw khangnote? Hong phal mah, ahih hang nuam i sakna pen Kumpi David banga Topa tawh i kithuah hun dingin Topa in hong deih hi. Leitung in nuam a cih pen tapidawte nuam i cih le leitung in nuam a cih kibang thei lo ei ve. En nuamsa, mi nuamsa i cih pen Pasian tawh a kikhawl mite maw? Topa tawh khukdin a i kikholh ciang Eden huanah amah hong pai bangah amah ei tawh kikhawl dingah hong pai. Tua zahval a nuam leitungah om lo hi. Tua nopsakna na tuat khak le bel leitung ip lah nawn lo ding nei ve. Ken ka theihkhiat pen i piangthak ciang i gamtatna bek Topa in hong khek lo ei ve. I lunggulh i deih zong hong khek ei ve. Kei Shillong ah BA sin lai, inn lam ka ciah ciang Shillong pen zu tam ahih cianga, inn lama lawmten kei kumpi nasem zu tawh inn ciah ding bang khat a sang naupangpi zu na kilamen uh e. Inn i ciah ding ciang lawmten phone hong call in tua zu limten hong puak ding ci kik e. Puak kei leng heh mawk ding uh ahih ciang puak zel. Shillong pan Bangalore pai, Bangalore a va piangthak 2012 a. Piangthak in kum 3 khit ciang inn lam ka kik leh ka lawmten a lawmpa uh piangthak pen zu puak lai ding ang lamen uh e. Puak dek lo. Tung suk, tung uh leh hong heh mawk uh. Khualzin in zu hong puak lo ci mawk. Tua bang na om uh hia no, tangvalte? Kawlpi pai in bang a nong puak lo ci bang khawng om hia? Lawmte nong ci kei e, a vodka bek hong puak lo maw? Bia bek hong puak lo maw? Puak lo e, kipiangthak ta ci leh hong heh kei uh. Tua lai bel khan lam naupang lai kai ciang lawmte heh, lawmte Jesu hanga lawmte nutsiat ding bang na sa pian sim lai e maw? Tun bel phamawh kisa nawn vet lo. Tua bang ei leng taih ning ei ci lai zang kei ve piangthak pan zong. Paisuk, mawtaw lakhia uh ci, mawtaw lakhiasak. Tuta e zu zuak na sai a. Hong sung uh, hong sung uh leh ka dawn dek leh ka khut ling, ka khol nel kai, ka lungtang kisai gawp ken, kei hi thei nawn keng ei, koihkhia. Tuni sum pia ning a ban peuhmah pia nawn lo ding, nung nget nawn lo ding uh. Sum piaksak ciah vengveng, tua ni ban zu man ding a sum zang nawn lo e maw? Tua a ka theihkhiat pen Pasian in ka gamtatna bek khek lo a, ka lunggulh nangawn a na khek ei ve. Ken zu lunggulh lo, kei lunggulh pen laibu khat, Pasian thu kigelhna khat tawh tu hithiat a Topa aw ngaihngaih khawng maw? Sun le zan in amah thu a ngaihsunsun mi. No, Topa tawh na kithuah ta uh hia? Pasian in nuam i sak ding hong phal lua ahi zongin amah tawh i kikholhkhop a nopsakna ding hong phal hi. Sawt ta leh zong ka zawh nadingin a gentehna khat hong gen ningin hong zo ning maw? Ken zi nei ci pong mawk ni ei. Tangval lai hi ung ei. Ina, tua tan gen ni ei. Ken zi nei ci pong mawk nin. Ka zi neih pen kum 5 a cin ni hong tung ta. Tua pen kei zong kithawi. Zi a pai. Pak bawk lian mahmah ka zi a ding. Sumvom 10,000 man khat lei. Sumvom 10,000 pen Kawl sum a bangzah? 20 in ahih leh bangzah i tam? Teng 2 maw? Teng 2 man khat pak bawk leisak e. Inn ciah hi ta. Kong va kiu. Ngaihno. No, no. Ka ngaihno in zong a zak ciang sam leng hong tai phei hi ta. Ngai aw nang le kei le Jesu. Hong tai phei kong hong hong. Ken pak tawh i kiten zawh kum 5 a cin. Lungdam si ngei uh. Nang hi zah lawmlawm ken a tua zah liang ding sa lo hi veng, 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 veng. Tua ciang bang hang uh hi zah lawmlawm man tam hong leisak na hia hong ci leh ken pasal kei ka ta vuan ai. Zomi khat ka ta ka hih ding mai ve ti kong ci leng ka zi a nuam lo ngaungau tam. Tun a movie a ka laih na teng kibang. Kei a lei dinga pai, pai kik ta kong kiu. Ka ngaihno aw. Hong tai, a la zong kibang, a sam zong leng kei e. Hong tai censen hi ta. A kikaih tang hang leng veve. Hong tai in kong hong hong. U nang bang hang hi zah lawmlawm a man tam hong leisak na hiam? Nang na lungdam ciang ka na vala kei lungdam hun om lo. Nang nuihmai ka muh ciang vala kei ka lungdam ka nuihmai hun om lo ci leng a nuam tam nute? Sianu, siapa nung ci le i nuam tam? Pasian nei taktak ten Pasian deihna banga gamtat pen tavuana i gamtat hi nawn lo a, amah deihna bang i gamtat ciang i Pa Pasian nuam a, amah a nuam ciang kankana ei nuam hun om lo ahih man maw, Topa sungah nuam kisa hi. Tua ciang dong a tung zo tek dingin a Topa na vek unah thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, hun nong piak uh lungdam mahmah ei. Le Sia Khual tungah nakpi takin ah lungdam hang ei.